Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Сергеи Багаԥшь ибаҟа ақәыргыларазы аконкурс рылаҳәахоит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара аихшьаалақәа. Ашәахтәқәа рхылаԥшра армариара хықәкыс иҟаҵаны аусура иаларгоуп аелектронтә сервис «Ашәахтәшәаҩы иуада» захьӡу амаҵзура. Мчыбжьык ала 20 ақәгылара Уаԥстәылатәи ахәаԥшҩы қәыԥш итеатр «Саби Аԥсны». Аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Уаҟа ирылацәажәеит Аԥсны иналукааша аполитикатә усзуҩцәеи аруааи аҟазара аусхк рҿы зыхьӡ нагоу рбаҟақәа рықәыргылара азҵаара. Уи алҵшәақәа ртәы ҳкорреспондентцәа ирзеиҭалҳәеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҿы ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ибаҟа аҟаҵаразы аконкурс рылаҳәара. Ахада ибаҟақәа ықәыргылахоит Очамчыреи Аҟәеи. Раԥхьаӡа исҳәар сҭахуп, азҵаара цәыргаз Аԥсны аҩбатәи апрезидент Багаԥшь Сергеи Васил-иԥа иара ибаҟа иазку азҵаара. Избан, абри иааркьаҿны аамҭа иҭагӡаны ирылаҳәаразы аконкурс, аицлабра иреиӷьу апроект азы. Ҭыԥс иалхуп иара ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭа, иара убас Очамчыра ақалақь. Акомиссиа алахәылацәа убасгьы иахәаԥшит Аԥсны Афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа анышә дахьамадоу Лыхны ақыҭан ибаҟа ақәыргылара азҵаара. Акомиссиа ашҟа инаган аскульптор Руслан Габлиеи архитектор Ҭамара Лакрыԥҳаи Урыстәыла жәлар рсахьаҭыхҩы Салават Щербакови рпроектқәа. Рыҩ-проектк ианрыхәаԥшы, акомиссиа алахәылаҩцәа ирыӡбеит иара аидеиа шыбзиоугьы, аха макьана иҵегьы ихарҭәаазарц, иара убас архитекторцәа, асахьаҭыхҩцәа дара разгәаҭарақәа ҟарҵеит, иара убас ирыдыркылеит акомиссиа зегьы даара акрызҵазкуа аԥҟара. Акомиссиаҿы уажәшьҭа инаркны иӡыргахоит апроектқәа рмакетқәа. Иара аконкурс ишаҳәо ала, 100 ҳәа, 100 амасштабқәа инарықәыршәаны, амакет аҿынӡа инаганы иӡбоу апроектоуп акомиссиа зхәаԥшуа. Убри аҟнытә абрагьы иҟан, нас, абас еиԥш азгәаҭара амакетқәа еиқәдыршәарц. Акомиссиа аилатәараҿы ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит аскульптор Витали Џьениа Фазиль Искандер ибаҟазы ипроект. Ҭыԥс иалхуп асасааирҭа Риҵа аҿаԥхьа иҟоу апарк хәыҷы, убри иара абас акамертә иаҳа характер аманы, аскамаҿы иқәтәоу, ихәыцу ашәҟәыҩҩы, иара убас архитектор хада, Аҟәа архитектор хада иҳаҵалҳәеит, иара абри ацәаҳәа зегьы уажәы аландшафттә еиҭакрақәа шаиуа. Убри аҟнытә иара убас аидеиа ҟалоит, араҟа ашәҟәыҩҩы унаивсны уанцалак, иара ифырхацәа, чик иоума, ник роума, абарҭ аԥшаҳәа зегьы инавалан иара илитература аидеиа иаҳа иаартхоит ҳәа. Абаҟа апроект рыдыркылеит. Акомиссиа аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит аполитикатә усзуҩ Николаи Ақырҭаа ибаҟа аҳҭнықалақь аҿы ақәыргылареи аскульптор Руслан Габлиа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ишалагаз аҵакы узырбо ибаҟа Ацҳа ҟаԥшь аҿы аргылареи рызҵаарақәа. Транспорттә еиқәҳәалароуп абри аҭыԥ. Убри аҟнытә ашәҭшьыҵәрақәа ахьышьҭарҵо акәымкәа, иара ус абри архитектуратә формак абри аҭыԥ азгәазҭо, ҟазшьак аҭаны аарԥшра, уигьы харҭәаатәуп, уигьы ҟаҵатәуп. Иазгәаҭатәуп абаҟақәа рыҟаҵареи рықәыргылареи ирыцу ахарџь аҳәынҭқарра ахахьы ишаго, аха убри аан аспонсорцәа ацхыраара ҟаҳҵоит рҳәозар, аӡәгьы мап рцәикӡом. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит Аҟәа ақалақь аҿы иҟоу агәамеизгарҭа иадҳәалоу апроблемақәа раԥыхра азҵаатәқәа рзы. Ацрыҵқәа ахьеизырго аҭыԥ акәша-мыкәша асанитартә ҭагылазаашьа уадаҩуп. Уи анырра анамҭароуп агәамеизгарҭа азааигәара инхо ауааԥсыра рыԥсҭазаара ҳәа азгәеиҭеит аԥыза-министр Валери Бганба. Аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар иҳәеит, иахьазы хадара злоу усны ишыҟоу агәамсам адгьыл алакәаҳара. Аекологиа аԥсабара ахьчареи рҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иазгәеиҭеит, агәамеизгарҭа аҭыԥ ҿыц алхраан ҳасаб шырзутәу агеологиатә, агидрогеологиатә, асанитартә аспектқәа. Аиԥылара хыркәшо Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба изыхәҭоу аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа рнапы ианиҵеит агәамсам аҭыԥ ақәҵаразы апрограмма апроект аус адыруларц. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрраҿы аусура иалагеит иҿыцу аинтернет-хархәага. Аминистрра асайт аҿы иаԥҵоуп ашәахтәшәаҩы иуада захьӡу амаҵзура. Уи иазкуп ашәахтә зшәо аусҭкылаҩцәа рус арманшәалара. Ари иҿыцу алагалара аԥхьаҟа аусушьатәы дазааҭгылеит ҳкорреспондентцәа зыҿцәажәоз ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистр амаӡаныҟәгаҩ Гьаргь Габуниа. Аелектронтә сервис ашәахтәшәаҩ иуада аиҿкаара ҳгәы иҭеижьҭеи акрааҵуан. Уи хаҭалатәи иара убас аиуристтә хаҿрақәеи ирыҵаркуа аусҭкылаҩцәа ашәахтә ашәараан рус арманшәалара иазкуп. Ари асистема иалнаршоит ашәахтәқәа ршәара аус ахылаԥшра, аусҭкылаҩцәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал рықәу-ирықәму ианаамҭоу агәаҭара, иҳәеит Габуниа. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ имоуп иара ихатәы ихаҿратә, ԥхьаӡаратә, ԥхьаӡара ҳәа абас иуҳәозар, карточка лицевого счёта. Убри ақьаад аҿы иануп дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ иишәаран иҟоу, иарбану ашәахтә қәҵара зылшо оборот ҳәа акыр имоума, мамзаргьы аштраф ҳәа акыр идума, ахараԥса зду, пеня зду, абарҭ зегьы иахьанырҵо убри акарточка дарбанзаалак имоуп. Убри аԥхьа ашәахтә маҵзура аус анауаз ақьаадла акәын ишыҟаз. Анаҩсан иалагалан аелектронтә система, анаҩсан абри ҿыц алагалақәа аныҟаҳҵа анаҩс, иҟаҳҵеит аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аинспекциақәа рыҩныҵҟа аинспекторцәа зегьы ирбаратәы алшара. Ари аелектронтә сервис зхы иазырхәарц зҭаху зегьы рзы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра асаит адаҟьақәа аартуп, аха аҽҭаҩразы дара аспециалистцәа ирыдҵаалароуп. Урҭ ирырҭоит рхатәы хьыӡҭаҩра. Уи аамышьҭахьоуп ари аинтернет маҵзура рхы иадырхәартә алшара анроуа. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ ихатә гәаԥхарала ианиҭаху аинтернет ихы иархәаны официалтә саит аҟны иарбоуп абри ацхыраагӡа, личный кабинет ҳәа. Убри ихы иаирхәарц азыҳәан алогин, апароль. Алогин уи иара абри ИНН аномер, апароль иоурц азыҳәан дымҩахыҵроуп иара иинспекциахьы ашәахтәқәа ахьишәо. Анаҩсан иоуеит алшара, ианиҭаху дҭаланы иишәаз ашәахтәқәа инеиу, имнеиу, мамзаргьы ауал ҳәа акрынхама, мамзаргьы ахараԥса ҳәа акыр идума. Хымԥада, ари даараӡа ицхыраагӡоуп, даараӡа иарманшәалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп ашәахтәшәаҩцәа рус. Ашәахтәшәаҩцәа рус арманшәаларазы ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аҿыцԥшьгарақәа аларгалоит, урҭ зегьы аԥышәара иахыжьуп. Абри аофициалтә саит иалҳаршаша рацәоуп, уи аԥарадкылара, уи абалансқәа електронтә формала аҭара, убри иазку аусурақәа цоит. Ашәахтәшәаҩ иахьа имоуп алшара атерминалқәа рыла аԥара алеигалартә, уи аус зуа проектуп ушьҭа, уи анаҩсан адыррақәа иҵегь инарҭбааны ашәахтәшәаҩцәа ираҳҭоит. Агьырахь иҟоуп реестр налогоплательщиков ҳәа изҿу, иаҳҳәап, ауаҩы аус знапы алаку игәеиҭарц иҭахызар, иара аус зциуран иҟоу ашәахтәшәаҩ ашәахтәқәа ишәоу, имшәоу, мамзаргьы иқьаадқәа иашоу, иашаму, иара убри асаит ихы иархәаны имоуп алшара игәеиҭарц. Иахьазы аминистрраҿы иалагалоу интернет-сервис ҿыц макьаназы зхы иазырхәахьоу рацәаҩым, аха уи мчыла аӡәгьы ирыдигалом. Уи ахықәкыҵәҟьа хатә гәаԥхарала аусҭкылаҩцәа иаԥырҵоит рхатәы уада ҳәа изышьҭоу асервис. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара инақәыршәан абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы хара имгакәа ачынуаа аԥсуа бызшәа ахьынӡардыруа аилкааразы агәаҭара иалагоит. Аилак ахантәаҩы Баҭал Ҳагәышь иажәақәа рыла, азакәан инақәыршәаны 2019 шықәса инаркны хышықәса рыҩныҵҟа аԥсуа бызшәа ззымдыруа ачынуаҩ аҳәынҭқарратә маҵзураҿы аусура азин имамкәа дҟалоит. Абри атема иазкуп ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Баҭал Ҳагәышь иазгәеиҭеит, абызшәазы азакәан 2007 шықәсазы ишрыдыркылазгьы, иахьа уажәраанӡа уи аус ауа ишыҟамлаз. Ҳара азакәан ҳаԥсахӡом, иаҳҭаху ҳбызшәа аҩаӡара ашьҭыхра ауп. Зегь раԥхьаӡа иргыланы даԥсыуоума, мамзаргьы даҽа милаҭк деиуоума, дчынуаҩны даныҟала аԥсуа бызшәа идыруазароуп, иҳәеит ахантәаҩы. Ирылагоит абызшәа аҩаӡара аилкааразы агәаҭарақәа. Аԥхьа иргыланы аԥсшәа аԥхьа ургылароуп, ачынуаҩ иҿы анеира азыҳәан, чынуаҩыс уҟаларц азыҳәан. Аԥсшәа шԥа? Иахьатәи ҳаԥсшәа х-ҳаракырак ала иаҳшеит ҳара. Аԥсшәа аԥхьашьа здыруа, аиҭагашьа здыруа уи акы. Уи актәи аҩаӡара. Уи асертификат иоуеит актәи аҩаӡара ҳәа. Иҟоуп аҩбатәи аҩаӡара. Ауаҩы ԥсышәалагьы дхәыцуеит, ихатәы занааҭ ала дцәажәоит. Уа декономистзар, аекономика бызшәала ацәажәара алшара имазароуп. Зиндырҩызар, зин бызшәа терминологиала ацәажәара азин илшозароуп. Ажәакала, дасу изанааҭла ԥсышәала ацәажәаратә ҭагылазаашьа аҟаҵара. Иҟоуп ахԥатәи аҩаӡара, уи аҩаӡара апрезидент иоума, авице-президент иоума, аԥыза-министр иоума, мамзаргьы апарламент аиҳаб иоума, рызегьы ирымазароуп. Иарбан зҵааразаалак дара аҭак ҟарҵароуп, иарбан зҵааразаалак атерминологиақәа рдыруазароуп, уи азыҳәан уи аҳаракыра дара рҟынӡа инагатәуп. Абызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнаго аусурақәа маҷым, еиҭаргахьеит ахәыҷқәа рзы амультфильмқәа, арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи алархәны аиԥыларақәа мҩаԥыргоит, ирыгу-ирыбзоу ҭҵааны иахьынӡалшо аҭагылазаашьа арҽеиразы ацхыраара рырҭоит. Абызшәа зҵарц зҭаху ачынуаа ракәзар, хәыда-ԥсада ирзеиҿкаауп акурсқәа, урҭ рышьҭахь ачынуаа аԥышәара дырҭины рыҩаӡара иаҵанакуа асертификатқәа рыҭалатәуп, иҳәеит Баҭал Ҳагәышь. Ҳара иахьа абызшәазы иҟоу аҭагылазаашьа арҽеиразы ҳацхырааҩцәоуп, иҳәеит иара. Ҳарҭ аӡәгьы усура дамҳахӡом, ҳара акадрқәа рҟәшаҟны ҳаҟаӡам ҳарҭ. Ҳара аҭагылазаашьа раҳҳәоит иахьынӡаҟоу азакәан аус ауртә анаҩс. Ҳара абраҟа иалаагылеит абарҭ ақәҵарақәа, ҩышықәса, хышықәса рыҩнуҵаҟа аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп, аҳәынҭқарратә бызшәа азакәан аус ауртә. Ҩышықәса, хышықәса ирылагӡаны дарбанзаалак ачынуаҩ аԥсуа бызшәа иҵартә алшара имоуп. Дырхысуеит дасу изанааҭ иадҳәаланы ишьақәыргылоу акомиссиа злахәу аԥышәаратә тестқәа акомпиутер аҟны. Аԥышәара шиҭиз ала, асертификат змам ачынуаҩ аҳәынҭқарратә маҵураҿы аусура азин имаӡам, иҳәеит Баҭал Ҳагәышь. Нас ауаҩы аԥсшәа зҵар зҭахым изыруеи? Наскьаргоит, издыруа днеиуеит. Ус иҟалароуп. Атестқәа рҭакқәа ҟазҵаз аҭагылазаашьа иоуеит аицәажәарахь анеира. Атестқәа рҭакқәа ҟазымҵаз, уа акомпиутер иаҳәоит, иузымҭиӡеит ҳәа, уи иҽазыҟаиҵоит даҽа шықәсыбжак ма шықәсык рыҩнуҵҟа исҵеит ҳәа анигәахәа аамҭазы, ауаҩы азин имоуп дааины ианиҭаху иҭирц. Иахьазы раионцыԥхьаӡа ареферент аиҭагаҩцәеи ареферент аусеилыргаҩцәеи радыԥхьалара иаҿуп. Иара убас еиқәыршәоуп аусеилыргаратә жәар аелектронтә вариант, иаарласны ажәар шәҟәны аҭыжьра алыршахоит. Аминистрцәа реилазаара иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны абызшәатә политиказы аилак имҩаԥнаго аусурақәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшып ҳәа агәыӷра имоуп Баҭал Ҳагәышь. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны агастрольқәа мҩаԥнагоит Нхыҵ Уаԥстәылатәи ахәаԥшҩы қәыԥш итеатр «Саби». Ари атеатр актиорцәа ҳтәылауаа акырынтә аспектакльқәа ддырбахьеит. Убас Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр аҿы ахәаԥшцәа хәыҷқәа идырбан ауаԥс жәлар рҳәамҭақәа рмотивқәа рыла иқәыргылоу «Ашьхақәа рлегенда» захьӡу аспектакль. Уажәы ишәыдаагалоит ҳкорреспондент Амра Зарандиаԥҳа атеатр аҿы иҟалҵаз анҵамҭа. Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр ҳтәыла ахәаԥшцәа хәыҷқәа иднарбаз аспектакль «Афырхацәа» ҩыџьа-ҩыџьала актиорцәа идырхәмаруа акьанџьақәа рыла иаарԥшуп. Ақәыргыламҭа ауаԥс жәлар рҳәамҭақәа шьаҭас ирыҭан ауп ишықәыргылоу, уи ацәгьеи абзиеи ртема иазкуп. История о добре и зле. Мы хотели бы, чтобы и дети Абхазии тоже посмотрели этот спектакль, тем более, что сегодняшний день Абхазия отмечает День Победы. И как раз таки в нашем спектакле тоже рассказывается о торжестве здравого смысла, о торжестве добра над злом. Анзор Бараков режиссиорс дызмоу аспектакль ахәаԥшҩы хәыҷы иҟаларызеишь ҳәа инҵәаанӡа дахәаԥшлартә аус адулоуп. «Ашьхақәа рлегенда» захьӡу ақәыргыламҭаҿ иаарԥшуп ацәгьарақәа маҷымкәа иҟазҵо арупап, уи илҿагылоу аҭыԥҳа Алана Лани лареи, иара убас «Ацамас» захьӡу арԥыси уҳәа рхаҿсахьақәа. Аҵыхәтәанынӡа аиашаз иқәԥоз афырхацәа егьа гәаҟра рхыргазаргьы, дара риааира ала ихыркәшахеит аспектакль. Я играю одну из главных ролей, её зовут Аланка, это моя героиня. Управляем мы вдвоём с девушкой, и в этом немного сложность, то, что раньше я не управляла такой куклой, как вы видите, вот она в доспехах, потому что у неё такой дух, и это присуще и вашему народу, бороться за своё, отстаивать. И вот также она, я могу снять, показать, она вот такая красивая девушка у меня. И также она борется за свою семью, за то, чтобы освободить отца и так далее. Люди хотят, чтобы добро, оно всегда побеждало, так и в жизни, и в сказке, на сцене. Поэтому мы воспитываем своего зрителя на этой истине, которая необходима для жизни. Ақәыргыламҭа ианыԥшуеит ауаԥсаа ркультура, уи дара рмилаҭтә музыкеи рыкәашарақәеи рыла ихарҭәаан. Аспектакль иаҭааз ахәаԥшцәа хәыҷқәа иазгәарҭеит уи акыр иагәыланахалан, иазҿлымҳан ишахәаԥшуаз. Даараӡа исгәаԥхеит, бзиа избоит абри аспектакльқәа. Абра иахьа ҳааит, ҳахәаԥшит амаҭ иаанҵәақәаз акәашареи иареи, абри иаҳа исгәаԥхеит. Нхыҵ Уаԥстәылатәи атеатр агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа иддырбо аспектакльқәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп агәыҳалалратә ақәыргыламҭақәа ҩба. Убас актиорцәа Аԥсны ргастрольқәа хдыркәшоит ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал агәыҳалалратә спектакль дырбарала. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мексика имҩаԥысыз каратэ-ду Шотокан КЗХ азы жәларбжьаратәи ачемпионат аҿы аԥсуа спортсменцәа аԥхьахә ҭыԥқәа ааныркылеит. Аицлабра ахкы ката ашәҟәаҿы амаҟа еиқәаҵәа агаразы 150-ҩык-55 шықәса инареиҳаны зхыҵуа ахьеицлабуаз аԥхьахә ҭыԥ ааникылеит Ахра Абыхәба. 18-20 шықәса зхыҵуаз аҭыԥҳацәа рыбжьара Фукуго аҟәшаҿы актәи аҭыԥ аанылкылеит Николь Агәмааԥҳа. Иара убас ката аҟәшаҿы аҩбатәи аҭыԥ. Катеи Фукугои рҟәшақәа рҿы Роза Бигәааԥҳа актәи аҩбатәи аҭыԥқәа аанылкылеит. Иара убас 20-и 20 шықәсеи инареиҳаны зхыҵуа аҭыԥҳацәа реицлабраҿы актәи аҭыԥ аанылкылеит Сима Ҳаразиаԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩ ҳамш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла маҷк ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит. Аҳауа ԥхарра уахынла 10-15, ҽынла 18-23 градус ҟалоит. Амшынӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.